Sakantikon rimchaksoenga Garo BK Mix TV YouTube channel-ona. Ripengrang, da·alni kobor ian bilongen MPL malikna dukba mikchiniko na·simangna ra·baenga. Ian MPL malikni ambi tanggipa antisa ong·pile bachiba katbrange ba bachiba roame nokona re·bagija antisa ong·piljokna, uni gimin bia name dake man·chan duk ong·e ua ambitangko am·ataniko dakatenga. Uni gimin na·simang jerangan MPL malikni ambitangko nikachim ong·ode na·simang anga description-o link-ko on·atenga. Na·simang Facebook page-o uianiko dakatpabona, anga description-o link-ko on·atenga. Da·o na·simang MPL malikni agangipa kattako phone screen-o niangna gita man·gen. Bachin gimaga, bachin katanga, aidenga, biko to jerangan nika, angna Facebook page-o, angna SMS ka·atpabo, aro anga ka·mao link on·atenga, na·song gualnabe, ang video kal·achim skangrango, na·song soba sobarangde aiengno, na, te na·song gualnabe ne, bachin gimanga, ma·sijaenga. Guys, na·song mikan lamengani chanchianga, to guys, na·songna dike aganatna sikenga, da·o anga, jia·oba anga aboni nokchan re·baaha, to guys, aboko 1 week ong·engaha, nikgija, jerangan nika, na·song angna aganatpabo, bachin ianga nokoba agangija iangana, bachin ianga uko ma·sijaenga, ia abo gimaenga gita aganna man·ana, jrip jrip bachin bachin katanga, katanganma, roni anganma, ua nikjaenga aboko, dike anga uiatenga na·songna guys.